Guys, welcome back my YouTube channel. So guys, pini video abang hedi itum Karbi Anglong pen Dance Deewana season 4 nangchepon abangphu abangphi itum chethan mana lalo pulote amen abang pulote Tongji Kathar. Tongji Kathar sitame labangso Dance Deewana season 4 sitame non angdeng abang un-elo, lasi kadokave ta kangtong ning sitame ledun-elo don atum lalo. Ning karong alamthe abang e. Lasi kadokave ta itum hirjum hangpidun nangpo, lasi kadokave ta itum arnam suri hangpidun nangpo, budi suri hangpidun nangpo don atum lalo. Itum Karbi Anglong ta ansi chingthurlote, itum ta Karbi Anglong ta chingthurdunpo don atum lalo. Lasi non Hemprek longlo pulote ansi lo itum chingthurpo don atum. Lasi kadokave tame nangtum tame support non lapen ke arnam hirjum hangpidun kadokave ta, kadokave arat anta kardom hangpidun non lapen hirjum hangpidun non lapen arnam hirjum pidun don atum dei ho. Don atum kadokave ta ning arong karong pen le hirjum hangpidun non lapen ke arnam bidi suri tame hangpidun nangpo don atum lalo. Ilitum Tongji Kathar ko-an chebor-i, ko-an angsong angdeng pa-undun lapen ke apai post tame ko-an support ajoine si labangso Karbi Anglong pin hirjum hang angnong kevanglo don atum lalo. Lasi itum tame hirjum hangpidun nangpo don atum. Kadokave arat Karbi arat do-an tame itum asose bidi suri hangpidun nangpo don atum, arnam pharo arnam suri sitame itum hangpidun nangpo don atum lalo. Lasi labangso video nangtum lang mesen pute nangtum subscribe non lapen like non, share non kadokave ta dei ho. Lasi pini video la pajut kona don atum, lasi kadokave ta dei ho. Subscribe pusi ning chethelo. Mensi 2K pleng mo chonghong dino don atum. Lasi pini video la pajut kona, lasi next video tum chetong thana, kadokave ta do me thamai.